parusa ng walang kasalanan. Sa technical control, Manny Tutaniez. Walang mahirap mayaman. The man from Barcelona, Manuel Manny Tutaniez. Marami ang nagdurusang. Sa Newsroom Production Research as in sa IT Tarabang-Tabang, si News Manager Mardela. Mga Daing iba. na lamang haharapin na niya ang bitayan. Sa Production Center, ang Angel ng Bayan o kaya ang Angel ng PBN. Ikaw na siya'y sadyang Angel ng DZGB, Angel Mustaza. tanging ang Diyos lamang ang Sa IT, at siyang si Mark Sian Madrid. Ako po ang sa indong presiding officer, ang PIO ng Bayan, nakalan. Pio Fernandez. Dumating Attention please. harapin na niya Silence while the court is in session. Kaya lang, susatuya pong panyero ng bayan, ang satuya pong resident attorney, si Abogado Giselle Basanta, ng tao kung naghagad nguna ning permiso, kumbaga leave of court. Daingo na makakaatindir ang satuya pong panyero ng bayan ta igwanin pinagatatapos na mga papeles na dapat maasikaso. Kaya kita po muna mag-iriba-iba digdi sa programang Legally Yours GB. Kumuwara sa satuyang resident attorney ang panyero ng bayan, ang pag-ururistoryahan tango na sa mga illegal. Awara si Attorney Giselle nag-informar sa satuya akaso bago. Igo kaya nin importante ang mga dokumentos na pinag-aasikaso buda pinaglalakaw. Kaya naghagad ngo na siya ng permiso sa korteng ini na daingo na ngaya ako makaatindir, Papa Pio. Iyon na nga ni, urgent na maray, ang mga kaipuhanan na matapos, dokumentos na may kinaaraman po sa pagiging abogado. Yan, sa iyan trabaho, buda abogado. Silence is hereby enjoined or face the punishment of direct contempt. Yan. Dakul ko taan ng kwan, dakul na mga kahaputan na bitin an sa tuyang mga nag-aarantabay man. Kanakalihis na semana, igwaning inisyal na daw ang kahaputan, kadaklan manungod sa issue sa propriedad. Yaon pa nakasaray po pa yan sa sakuyang cellphone number sa inbox, sa messages. Kaya don't worry itong sa mga nagpaabot kan sa indang kahaputan, matutukarta iyan tabi once na sa otro semana, sa otro episode kan sa tuyang Legally Yours GB, masisimbagan na po yan kan sa tuyang resident attorney, ang panyero ng bayan, Attorney Giselle Jess Basanta. Yan. Naririparo nara Attorney Giselle, kadakla na kahaputan manungod sa propriedad, mga titulo, ang kadakla na interest kan sa tuyang paradangog sa programa. And nasisimbagan man ni Attorney Giselle on an academic way, tabi so procedure kung paano ang mga dapat na gibuhon tanganing marisolberan an sa indang hahatag na sitwasyon, problema sa indang mga propiedad. Lalong-lalo na sa mga titulo, So mga pinagprinda, so mga gusto ng klamaron, so iba pang mga issues sa propiedad bagamani, Kadakol pa lang kaya na igonin mga problema sa propiedad. Iyon ang
paabot na kasi sitwasyon kay abogado Giselle Basanta. So, yan tabi dahil mag-worry. Tagabos iyan na magkakaigwanin kasibagan, padiit-diit, sa satuyang programang Legally Yours GB. Yan. Maray na aga tabi dyan sa mga naka-log on sa Samuya pong official Facebook page ang DCGB News Online. Yan. Netwide, worldwide. Yan. Tabi, ha? Sa inman kamong partikan kinaban, asin kang Pilipinas, welcome po sa programa. Pwede ka mo dyan sa chat box magpaabot nin mga reaksyones asin iba pa. Buda pagpartisipar. Sa chat box kan DCGB News Online. And syempre sa sakuya pong cellphone number, kung smart subscribers ka mo, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Then sa Globe naman, kung kamo Globe subscribers tabi, 0926-0156-0888. Yan, ay 0926-0156-020. Yan, 020. Yan ang kuangkaan sa kuyang Globe tabi, Ang kaligay Kaya, kontabi pwede ka mo dyan magpaabot. O sa kuya man na messenger account. Hanapon lang nindo, Pio Fernandez. So, messenger account ko. Ano po? tala sa isang krimen na di naman niya ginawa. Wala na bang katarungan ng isang nilalang na katulad niya? Ilan pang Sige po, taon-taon mag-restore kita kan mga pangyari lubudig di sa palibot. Pakalis muna kan mga hanap buhay ni Manny T. Pharex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Pharex B Complex every day. Sumabit ka man. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Siya daw ang may sala sa isang krimen na di naman niya ginawa. Sige tabi sa programa Giraray Kita sa mga bareta ngunyan sa nasyonal so gobyerno da kaipuhanan pakusugon an information and education campaign manunungod sa COVID-19 vaccine. Ade, aram nindo tama yan na dapat talagang mainformaran tultul asin maedukar kita po gabos na mga namamanuaan digdi sa Pilipinas ta dakul patabi basado nga ni isa survey gari 40% sana ang desididong magpa-injection kan bakuna. Hababa nin marhay ang percentage rate. Ta gulpian mga gulpian mga bana-bana. Kaso banggi nga ni yaong kita sa lamay sa tugang ni Engineer Dante Baclao, condolence palantabi sa familya ni Engineer Dante Baclao. Tas tugang niya si Ariel In fact, yaon dyan nakaburol ngunyan sa St. Peter's Chapel St. Peter's Funeral Home sa Bugtong. Pero pighanda na itransportar pauli duman sa inda sa Pantaw sa Libon. Ngunyan na udto siguro nga ni gayud. Nakahali na o on the way na gayud or nasa proseso pa sa nakan paghanda para na-transportar na. Kaya so mga amigos partidaryos tabi nakakamibid kay Ariel na Baclao. Diyan tabi kung diretso na dumana sa Pantaw yan pinagaprepara na siguro nga ipahali na o nakahali na. Yan dumana po sa Pantaw Libon ang burol. Yan. Nagduang aldaw man po digdi sa Legazpi. Duman sa kahuro-harampang mi kasubangi kaurestoryahan day talaga nahahalian pag dududa pa kan iba. Day panahali itong sumay opinion. Ako ngayon day talaga mapatudok. Day pa yan na hali. So, ang sa inda pa anong fear is yung kung ang mangyayari kung magpa-injection kan bakuna. Gabos, ang kadaklan, ang ining mga nakakahuron ta, so dumas, o restorami kasubanggi, natatakot ta, iyo nga niyan, bago pa sana ang bakuna, and day pa masabutan kung anon mga epekto kan sa lawas. Iyo anan sa indang opinyon. Kaya kaipuhan, kan sa tuyang mga gobernantes, lalo na sa lado kan salud na, isarumsum mananggad talaga sagkod sa kaibabaan sa mga barangay ang pagpasabot kan importansya kan pagbabako ng ini. Paurutro tada po yan na uunambitan sa mga programa bagatabi na kung hababa ang porsyentahe kan magpabakuna, dai maa-attain supig apod na herd immunity. Sa madaling sabi, dai maaabot sa numero na dapat mayoriya 80 hanggang 90% kan populasyon sa bilog na kinaaban
ma-injectionan for the virus to be curtailed. Tanganing dain na po yan maglakop. Takon 40% sa nan ma-injectionan, halimbawa digdi sa Pilipinas, sige magiraray sulakop kan COVID. Now, what would be the effect? What will be the effect? Kung yaon magiraray ang COVID, pero may kitang lockdown. Kung lockdown, apektado ang gabos na aspeto kan sa tuyang pagbuhay-buhay. So, ekonomiya, dai madalagan ning tultol. Dai nakakapagtrabaho. Ang mga kaunan, 50% sana ang pinagtutugutan na kapasitud na dapat palaugon ng mga customer. O paano kaya yan tabi? Dainin nagsisirkular na tultol na kwarta. Pindiente ang pag-iskwela sa nangani tabi. Inda ko daw, kung kamong mga nag-arantabay dyan, kung kamo tabi kumpiyansa na ang mga kaakian ngo niyan, nakaukod talaga kan sa indang mga lessons. I doubt, tabi. Kung talagang nakaukod ta, ngunyan nga ni, pag igoda ang graduation, ma-announce na. First honors, tang tang, ta-da-da-da-da-dang. First honors, mataram ningaran, parent of. Ang mapasok sa stage, mga magurang. Money to Tanyes. Yung gano'n. It's the first honor. So, magurang. Second honor, Bunjing Tanay. So, mga aki, audience na, nagpara sirimbag kan module, sumagurang. Unfair digdiis, nya kumpirang taon na arog kaan, daing nauukudan an sa tuyang mga kaakian ta, pandemic nga ni, dainin face-to-face class. Anong klaseng henerasyon masunod? Igo ang Pilipinas na puro daing tultul na kabatidan, daing tultul na pag-aadal. O paano iyan, tabi? How can you produce sa mga mabot daw ng professionals na engineer? Dahil man nasasabutan so basic nga ni, pagpuon pa sa pag-eskwela, sa elementarya. Paano makaukod kan multiplication, division, sabi ka ni ba? Divide. Subtraction, addition. O yan. So that's only one aspect kan sa tuyang buhay. One of the so many aspects. Gabos na aspeto ng pagbuhay-buhay ta na apektado. Kung kita po, perming naka-lockdown, iyaw pa nga ni so COVID, daing nga ni, nagkaigwa ning herd immunity. Daing nagpatudok, so kadaklan, tarakot. Ang sabi man kan iba, dapat nga magtiwala sa process. Dapat magtiwala sa siyensya, medisina. Hilingon nindo. Dahi man talaga mahali na igonin mga nag-aadal man na nahihiling so mga depekto kan bakunang iyan. Pero kung bata sa Facebook baga, man lain-lain na sa nangyaon dyan na mga opinion. Kaya ang tao mo niyan, polluted na ang isip, dahi mo na masabutan kung arin ang tutubudan, kung arin ang tama, budasala. Lalo na kung ang mga doktor, iyon na nag-iiriwal kan opinion. Diyan sa Facebook, ipopost so opinion kan araw kaining doktor. So saro man, ma-post man kan opinion kan the other side kan ibang mga doktor. Anapot nga ni dyan, who will decide if doctors disagree? Yan. Sisay na sanaan susunod niya to, sisayan madesisyon. Kung ang mga doktor, dahil nagkakairintindihan. Who will decide if doctors disagree? Kaya ini ang kaipuhanan talaga na atubangon tang maray. Tabangan ang gobyerno na makasagom nin maray sa isip kan mga tao so tiwala. Siyensya ta. Hilingon mo, yan ang mga nasa gobyerno ta, yan na nasa Food and Drug Administration, FDA. So nag-aprobar baga kan iyan na mga bulong kung pwede nang gamiton, including ining mga vaccines, mga professional po yan. Nag-adal ning hararom po yan,
igwa ning lisensya, igwa sinda ning aataman na lisensya because of their knowledge, skill, manungod sa bulong. So we have to trust them tabi ta nakataya man sa indang pangaran niya, sa indang lisensya, sa indang integridad. Because if cannot data ma-attain ang halangkaw na trust sa process, sa siyensya, sa medisina, paano? Permi kitang arog ka ini. Imagine, ang sabi baga kang presidente, the Philippines is losing billions of pesos daily. Dahilan sa bako maray na bungkaras kan ekonomiya por dahil sa COVID na ini. Maray nga nita nag-survive ang Pilipinas di ba? Kaya sabi nga ni baga ni Congressman Joey na Salceda, ang pinaka-driving factor ngaya kan economic recovery is the vaccine. Pinaka-stimulant kan ekonomiya, bakuna. Tanganing sutaw, makabalik na sa normal na urual daw na aktibidades. Yan, okay? So, yan tabi sabi bagakan gobyerno dapat daang pakusugon an information campaign manungod sa bakuna. So, that's itabi dapat lang, dipisil kung data yan ma-attain tabi na herd immunity. Dahil kita makakahali sa araw kaining sitwasyon. Yan. Ining kunyan, igwa po nin mga kahaputan, 26-25, isasaray ko po ining sa imong kahaputan, taday po si Attorney Basanta, Yan, tabi nganing kwan, maihapot ta ini sa kay Attorney Basanta, pag abot niya kaya sa otro episode kan sa tuyang kwan, kan sa tuyang programa. Sige, yan. Okay. Yan po, ang sa tuyang initial na kwan mo na pag-uro irestorya sa programa, Legally Yours, GB. Ano lamang pangudtuhan nito dyan, tabi, Ano lamang ang pangudtuhan dyan sa indong pinagpreparar, And happy birthday po sa gabos na mga nagsisilibrar kang kumpleanyo ngunyan. Kung sa kuya pala na amigo, si Madumier, si former municipal councilor Candaraga, may public service. So, sa iyang mensahe is, kung sisay databi nakapurot lamang kan wallet sa Daraga Public Market, sa diri ni Seriaco Dino. Yan. Nawaltak ini dyan sa saudan sa Daraga, sa public market, text na lang tabi or i-contact ining cellphone number 0921 25 28 415. Yan. Seriaco Dino, an may sa diri po kan wallet. Nawaltak, nawara ini dyan sa Daraga Public Market, Paki-contact na lang po, takahirakman, may mga dokumentos itong laog na wallet, may mga IDs. Sa diri ni Seriaco Dino, Daraga Public Market nawaltak, contact, kung ako atabi nindo, 0921 25 28 415 or 0906 566 4886. That's 0906 566 4886. Text lang po nindo. Wallet yan. An may sa dirikaan, si Seriaco Dino Kahirakman. Sige. Oras Pilipinas, alas 11:36 sakto. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex
Help sustain glitch-free nerves. Mag-Pharex V-Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba. Based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Aramon ang pinakabagong impormasyon manungod sa COVID-19. Hali sa mga pinagkakatiwalaang otoridad. Siguraduhon ng impormasyon hali sa malalauman na tagapagtaram kad Department of Health as in World Health Organization o ang sa indong mga health workers. Dahil sinda ang mas nakakaaram kung ano ang tamang abiso na dapat itao sa sarong lugar tanganing maprotehiran ang satuyang mga sadiri. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District of Albay. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisigurado mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Sige po, talaga mani, ayaw ko nang magmamam. Last na ito talaga mani, kasubanggi. Iyo mani, promise ko yan sa imo. Budak kay bunjing. Habo ko na, dahil bako sa karaw, dahil na ako mamamam talaga mani. It's time to put an end, sa pagmamam. Dipisil naman eh. Nag-edad na baga kita. Ade, 28 years old ako. Ang pagkaaga kaya, ang hangever, dahil ko na kaya mani.
dipisil na. Kaya pigusunod ko na jogging. Iyo, pupunan ko naman man eh. Pag, ining si manang dahil sa nagparauran-uran, dahil man ako makapait ngayon, tamay hang ever nga na ako, kaipuhan ko magpahingalo. Na. Siguro next week kung makunang mauran, it's time for a healthy living na naman man. Ade, dipisil. Kundi ka, nagbibisikleta ka man, dahil ka man nag-exercise, garo ka man sa puro pasyaran buha ka talaga. Ang bisikleta dapat, long distance. Kundi ka, piga para bayaan ka ni taba, taday ka man nag-abot tulos. Tapos sa pagbisikleta mo, garo ka daan nagpuro pasyar, dahil man pwede. Tumukad ka mo duman sa Linion Hill, man eh. Awa ba natukadon So Linion Hill, ang aning pwerte talaga ang pahit. Ano yung problema, sabi ni Manny? Mababa ako sa bisikleta, itulak ko sa bisikleta. Loko-loko ka talaga. Ano mag-exercise mo? Tamang-tama, pa itaas man sa Linion Hill, di walking na ito padaga. Sana. Masakay ka na sana pagbaba. Gusto mong lumumpat ka duman sa bagsak mo, duman sa runway kan airport. Lampasan mo sa Linion Hill. Day, sir, mga rin man eh. Ako, jogging talaga. Bakong bisikleta, jogging lang. Pero meron, di ko pigibigla man eh. Walking na. So, 3 weeks ago, walking, tapos jog walk, tapos yun na, pigko ko na. Tayan baga, magpun dyan sa Bureau of Fire man eh, dyan sa Dapdap. Sundo duman sa pinakapuro, mga 2.5 kilometers iyan. Yan, jogging ko man eh, pasiring duman, buna pabalik, so mga 5 kilometers ka ito daily, lalo kan ECQ. Builong-bilo dyan man. Tadaing tao, kasabat-sabatan ko sa mga pulis na garonda. Papapiyo, ako jogging. Pagbalik ko duman sa inalian ko, yaon man si Mayor, nag-jogging man. Sa Uangan Park, diyan kami nagasabatan ni Alkalde ito na Mayor Noel. Hapon-hapon yan man eh. Ngunyan, magkatakot na mag-jogging. Takadakul tao. Igwap, nasabatan ko pa diyan kay Tumane, si Congressman Pido. Yan, sarabat-sabatan kami diyan kay ito. Pagkatapos, nagapatrol yung mga pulis. Yan. Ang pagkana, maorli na kami. Oristo rin kami na mayor diyan sa Uangan kay ito. Ano nga yung fight pa papiyo? Alas 9 naman dyan na bagyo. Sige nga ya. Kaya itong isikyo man ya. Pertihong kay ito, talagang buwilong-buwilo. Gun mo man eh, 2 months ako nagparajay. Kaya baga nagsalit ako man ngunyan bako. 2 months yan straight. Tapos, bawas talaga pagkaon. Ngunyan sana medyo sisiraman naman ako magkaon kisinanglag. Siraman bagang sinanglag man. Ade, lalo sumainit-init pa. Yan. Subako sa nang malanahon. Kaya iyo po yan. Dahil na last ko na ito manay kasubanggi talaga. Promise. Di na ko mamam. I promise to this honorable court na talagang iyon na ito ang last na mamam. Ano man eh? Pusa ng walang kasalanan. Panutaryuhan ko yan. Panutaryuhan ko. Tulad niya. Ilan pang tulad niya ang Aber daw, iso sa tuyang mga listeners diyan sa Facebook Live, kunigo kamong mga concerns man tabi, nakahaputan sa indong sitwasyon, legal na mga inquiries, pwede ka mo dyan tabi sa chat box kan DCGB News Online. Ipagpapaabot naman yan. Ngunyan pa, si Attorney Giselle, igo ng importanteho na piglalakaw man na mga papeles kaipuhanan iyan. Iyan pagdai mo baga na isumitiran sa korte, ning tama sa talaan na peryodo ngaya pigmanduhan ka kang korte, isumitir on or before. Araw kining petsa, dapat isumitir mo yan. Takunda gulpen mga implikasyones legal na sasaparon kan abogado, budakan sa iyang kliyente na makukompromitir po sa iyang diretsos sa tuyang palibot
Yan. Uy, salamat pala kay Madam Brenda. Hello, Madam Brenda and Sir Nunoy. So, pinadarang tikoy. Ano man eh? Pwerte. Buda may hupian man eh. Yan. Salamat, Madam Brenda and Sir Nunoy. Happy Chinese New Year. Yan. Uy, yan. So, pamuso iyan na tikoy man eh sa Manila. Eng bitin, ano? Yan. So, pamuso. Duman sa kwan. Sa Binondo, Chinatown. Yan. Iyan bagang tikoy money. Pigpipritusan. Pwede man prituson. Igwanin salak na bunay. Yan. Bibatis. Siram yan ako. So, mani ipakiwalat ko an sa frigider dyan sa ibaba. Takuan ko sa agang-aga. Buwa ka ikaw, man sa nang mabit-bit ka, naram ko, ipablatter ko ng inot. Kukuhaan ko sa agang-aga, taday man ako duman baganin frigider sa boarding house. Day man. Ten man na. Sayin man pigturo mo no. Bako nakaabot ka na duman baga sa boarding house kan man eh. Duman sa kirmana, sa harong. Pwede duman. Takon digdi, aram ko na, ipapablatter ko nan mako, ikaman sana. Ikaw man sa nang buwa ka talaga man eh. Bata masira mo niya na tikoy, pampabuenas yan. Ining Chinese New Year, tabi. Yan. Salamat, Madam Brenda and Sir Nonoy. Yan. Pagkatapos, pag-iribata sa news team, Mega Force, Sus Mariusep. Igwang bagong ibinakal ni Ma'am Brendang bagong mga unit. Iugon mo na kwan, mga iniong cellphone, sandali. Si yaunan sa tuyang nakuan sa tuyang talagang malalauman. Honorable Judge Attorney Nuling Cabredo. Kuya Nuling, maray na agatabi. Maray na agatabi. Iyo, nagaprograma kita sa Legally Yours GB. Ang sa kuyang kapartner, technician, si Manny, nagbibisa sa imo. Ninong. Iyo. Kaya nagapuna ko si Muta. Opo. Mag-greet lang mga kusimuki. Happy Valentine. Wow! Saing kitang dua, attorney. Kuya Nuling. Ang kamot pagkatabi, tiyo, dahil managuguran. Iyo, tama ka. Kaya si oling amigo mo, ang pagkamot kay ni ageless. Wow! Siram sana pagmati-mation. Saing kita mamanwit nin sa tuyang kakamutan. Kuya Nuling. Yeah. Ang pagkamot ay nagugurang. Ano daw, Kuya Nuling, kung bakante ka, taigwa kitang programa digdi sa DCGB pag Sabado. Alas 11, sundo alas 12. Ang titulo kang programa, iyo ininganing programa mo niya na Sabado. Ang titulo, Legally Yours GB. Yan. Okay. Ang kapartner ko digdi, so resident attorney ta digdi sa DCGB, si Attorney Basanta. Si Giselle. Amigo ko yan. Amigo ko. Opo. Ngunyan. Manataw niyan sa classroom ko. Talaga. Kaya kumpiyado ako kan abilidad kayan. Yan. Ngunyan, ano daw attorney, tabi, Kuya Nuling, Honorable Judge, with the due permission of this Honorable Court, pag available si Attorney Basanta, kung may mga piglalakaw, arog mo niya na Sabado, may importanteng pigtatapos na dokumentos, ikatabi na apodang ko, Kuya Nuling. Dahil bastang ako, Sir Pio, I will always be with you. Ara mo mambag yan. Talaga naman. Salamat din, Maray. Nagpadagat ako sa bagong aga. Mabanwit ko tako. Dahil kaya kan hukol. O dahil ko kaya hukol. Kaya nagbalik ako digdi. Buminiltada ka. Pag-abot ko digdi sa arong, nadangog ko, nagpo-programa ka. Opo. Nako, ditong programang amigo ko kay Happy Valentine. Wow, talaga. Happy Valentine's talaga, Kuya Nuling. Di iyon. Ang programa kaya, Kuya Nuling, pag Sabado, ang sistema, igwaning kumbaga sa first portion, igwaning trivia. So mga legal terms bagatabi, Kuya Nuling.
Same diferensya, sabi. Nga. Sir. Ngaya, Bastang libre ako, I will call. Oo. pag Sabado, In fact- day ka maglawod pag Sabado, Kuya Nuling. Ano, yun naman ang kaugmahan. Aha. Kaya, ang pagsado, argo niyan, sabi ko, ang programa ni Sir Pio, Legally Yours. Ngunyan, para Aha. ko ng Lovingly Yours. Wow! Yung managa na ta Valentine's. Iyo ba? Lovingly yours. Ang araw kan mga puso. Mhm. Kaya, sabi ko, maring nakalawag ako, di, nakagreet lamang ako si mo after a period of kitang dangugan, Iyo po. naugma ko, nakalusot ako. Very good. Salamat din maray tabi, Kuya Nuling. And sige daw, pahapyaw daw nin sarong trivia, legal term na pwede tang i-explikar na nagagamit ta sa oralo na pagbuhay-buhay tabi. Kuya Nuling, Honorable Judge Nuling Cabredo tabi, kung igwa ka dyan. Ang sarong issue bagang yan, so grace ni Sir Pido, so suspension can effectivity can car seat law. Yan, So, opo. mag-require baga kan non-sick at a certain age, kung malunad sa kotse, sa auto na pribado, dapat may uning pigapod na kawan na espesyal. Sa mga aki. Ngunyan, nabasa ko sa periodiko, ig-suspend kang presidente so effectivity kan implementation. Oho. May nagapot sa kung ngunyan, can the president suspend the effectivity of a law? Mhm. Bagat agian. Hello, Kuya Nuling, napuputol-putol tabi. Bata, perti na. Go ahead po. Sa kuyang idea dyan, sabi to suspend the effectivity of a law, may sarong pagi ka, ayan. The Supreme Court a motion for the suspension or like praying for a temporary restraining order that ay pag-implement ang law. Oho. Or Congress, may nag-suggest resolution mag-resolution ang Congress na suspend an effectivity. Oho. I do not agree. Mhm. Unlay, they pwede masuspend ki resolution. Yan. Kung mo yan hinda, mga congressmen, senators, they pass another law amending the effectivity of the law. Pero yan. Oho. Because to my mind, the executive branch does not have the right to suspend the effectivity of a law. Aba. Paano kayo nitabi, Honorable Judge Kuya Nuling, na sinuspindir ni temporamente ni Presidente Duterte so effectivity kan car seat law? Come again, sabi niyo, medyo chape, come again. Opo. Di papaano ka initabi, Kuya Nuling, na pinagsuspindir para mentras ni Presidente Duterte so effectivity kan car seat law. So, questionabling maraiyan tabi, Kuya Nuling? To my mind, that is questionable. Oyo. Pero kung dahil may mag-question, that happens, that will prevail. Iyo. Kung dahil may magreklamo, because we have to go again to the presumption of regularity of official acts. Kung dahil may mag-question, okay na. Iyo. Pero kung may mag-question, that is the issue. To my mind, the proper procedure should be mag-file kay petition sa Korte Suprema na mag-issue kay restraining order, ATRO, or Congress itself should move for the mandatory process of the effectivity Yan. kan pag-implement kan law. Yun. Right. Because to my mind, piling sala ako sabi Sir Pio, pero ang sa kuyang opinion, the executive does not have a right to suspend the effectivity of a law. Talaga naman.
Kuya Nuling, Honorable Judge, nagsisiram ang huron-huron kundi mabibitin kita, tama alas 12 na. Yeah. Di Sir siguro. Tabi, Sir Pio. O kung dai po Kuya Nuling Tabi si Attorney Giselle sa Sabado, ikan apudan ko naman. Ano? Oh, no problem. Opo. Sa lugar, tao man magpasensya. Baste, lugar nag-aaralat ako sa mga kanasi, sumaraka. Pagka nag-apod si Sir Pio, magpasensya sinda. Ang preference ko manggaray, so amigo ko. Talaga naman, salamat din naman kay Tabi, Kuya Nuling. Ang baraka, nyaon siya na. Ang kanasi, nyaon siya na. Kaya, Sir Pio, ang pinaka-importante kong pag-apudsin mo, so, kuning pag-apudsin mo ki Happy Valentine, karam ko, ikasarong taong dakula ang puso. Yung baga so, sabi na nga may nabasa akong, hindi akong tama pa sa pagrumdum ko, na ang true love na Tabi Pio, yan dapat mag-prevail. Oho. Lalo na sa pandemic atmosphere tangunya. And what is true love? Kung narumduman ko pa so, tinuom ko kay Tupio. Opo. Sa pa ko. Opo. Ang true love da is patient. Ang true love da is kind. Oho. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It is not rude. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Yan. Talaga naman. Masiramon, Kuya Nuling. Kundi, mapaaram na kita para yan, suno yan Pio sa biblical injunction. Na because of this kind of love, the Word of God continues. Love never fails. Talaga and that naman. is the bottom line. Oh. Kaya Pio, ang programa mo, aram ko, ang pagmakulog mo sa tao. Iyan ang sarong klase ng pagkamot na susog sa kabutan kan sa tuyang mahal na Diyos. Yan. Kuya Nuling, salamat din maray and we hope na magkadangugan naman kita sa Sabado Tabi, Kuya Nuling. Okay. I'll find time. Thank you so much and happy Valentine's. God bless Tabi, Kuya Nuling. Thank you. Opo. Sige mga tugang, yan si Kuya Nuling talaga naman. Salamat din maray, Kuya Nuling, na nakahurong taon air si Kuya Nuling. Thank you so much Tabi. So yan po, at sa tuyang presentasyon kang programang Legally Yours, GB, ngunya na Sabado, mailingon mo na, may nag-text nga ni Manny, na nadangog si Kuya Nuling, nabuhayan sa tuyang mga paraan tabay. Iyugon mo sabi di, makasuya ka mo, makabitin. Gunmuan. Ayos talaga si Judge. Si Madam, makasuya ka mo, makabitin. Baysa nata, ang apudan ta naman si Kuya Nuling sa Sabado, kundi si Attorney Giselle Basanta. Sige, salamat po ka sa inyong pag-antabay. Asin mahal na Diyos ang magbantay. Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Legally Yours GB. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent
detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Impormasyong legal ang hanap mo? Opinyong legal ang gusto mo? Kasimbagang legal sa problema ang kaipuhan mo? Ang kasimbagan, yaon sa programang Legally Yours GB. Ini ang bagong programa sa DZGB na madiskutir asin mapaliwanag kan mga eksistidong lay asin magtataon ng legal na kasimbagan sa saindong mga kahaputan. Legally Yours GB. Programang pangtawo para sa tawo asin kantawo. Legally Yours GB. Ignorance of the law excuses no one. Kaya dangog na para masabutan. Legally Yours GB. Abangan kada Sabado alas 11 ng aga, kaiba ang tambalang Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Legally Yours GB. Siyempre sa DZGB. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbinya mo ang gabos ng mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.